Nana dia takuikan sayang. Sungguh cinta kok layu hati dan kami nanden harok kamanyiram udah surah sejak umur maningke labia tujuh balik badan tak lama lah takui lalu surah. Jika itu nan kini adik takuikan, denai kan datang maniran bungo adik. Rindulah lalamu samu ditangguangkan, saja agun wang marapi sagadang talua iki. Cinta kau layu hati dan kami nanden harap kamanyiram udah surah sejak umur maningke labia tujuh balik badan dak lama lah takui lalu surah. Jika itu nan kini adik takuikan, denai kan datang menyiram bunga adik. Rindulah lamu samu ditangguangkan, saja agung wang marapi sagadang talua iti. Takut dan udah Apa Nana dia takuikan